Къарча-Черкес апны хӏреспублика йгьи Черкесск рымшква йырзынархаз агвыргъьахъвква акӏвшатӏ. Ауат йрылан хӏреспублика абзазагӏвчва йгьи асасчва. Йара тгӏачвакӏ апны хӏва йызхьзыз ауагӏахъа культураква рфестиваль апкъ йтата Къарча къала асасчва гӏанарайгватӏ. Асабиква йырзынарху, абазара йгӏауацӏанакӏуа, агӏвычӏвгӏвыс ацӏасква йгӏарыквчважвауа «Хӏара хӏабазапӏ» агӏацӏщтра адуней йгӏаквылтӏ. Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Агӏваша сентябрь 27-ан Къарча-Черкес Республика ауагӏа райззара йбжьбахауа аздара йапхъахауа ралачӏвара акӏвшатӏ. Адепутатква аправительство йапредседательхуш йгьи хӏреспублика ахьызла Афедерация Совет йалазлуш рыхьызква гӏадрыбергьыльра рпыран. Асессия нхара йалагара апхъала хӏреспубликала алхра комиссия аунашвачпагӏв Абазалиева Лариса йбыжьбахауа аздара йалашваз адепутатква амандатква рылалшатӏ. Йцӏакӏван апщтӏыхра амщтахьла йбергьыльхатӏ ауагӏа райззара йбыжьбахауа аздара Иванов Александр дшапредседательхаз. Ауи адепутатква айызхъарцӏауа хвы шаквицӏауа йхӏватӏ йгьи хӏреспублика тшауцӏнарыхра дшазынхуш гӏаликӏгӏатӏ. Йащтагӏайуата асенатор йыхьыз бергьыльхатӏ. Афедерация Совет йатаркӏвах Салпагаров Ахмат дынхуштӏ. Йагӏвсыз атшпщара мшква рагӏан Къарча-Черкес апны хӏреспублика йгьи Черкесск рымшква гвыргъьахъвла йырпылтӏ. Къарча-Черкес Республика йгьи Черкесск къала рымшква рырлъапӏара айгӏайра парк апны йджвыквырцӏатӏ. Араъа абашта ахчагӏвчва рсина щапӏы ахӏвра пшдзаква щтӏарцӏатӏ. Хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид, аправительство йалакву, аветеран йгьи апатриот адкӏылараква ргӏащтийыгӏвчва абашта айсра агӏан зпсадгьыл ахъазла зхъа щтӏазцӏаз афырква рхъмаштылра дырлъапӏатӏ. Арат агвыргъьахъвква рыпкъ йтата Черкесск акультуратӏ дзы апны сквш щарда цӏуата йапшым анхарта тыпква йрыдкӏылу, джьгарта тшгӏазырбауа ачӏвагӏгӏвчва драйхӏвахӏвтӏ Къарча-Черкес ахъада. Ауыла хӏреспублика тшауцӏнарыхра зхъа далу ауагӏа дшырзыразу ала гӏайырбатӏ. Ари атшын акъральыгӏва ахъада йунашвала абашта айсра ду йалаз Каракетов Юнус Россия Федерация афыр ачӏахӏра хьыз гӏайквнадыргатӏ. Юнус дабгахмызтынгьи арчӏвхъвага йъахӏыльчва йырнапӏыцӏарцӏахтӏ. Россия Президент йунашвала «За заслуги перед Отечеством» аорден амедаль йгӏвбахауа степень Къарча-Черкес ауагӏа райззара депутат Меремкъвыль Абидин йквнадыргатӏ. Путин Владимир йыхьызла арчӏвхъвага швъа алырттӏ хӏреспублика алхра комиссия аунашвачпагӏв Абазалиева Лариса. Акъральыгӏва рчӏвхъвагаквала йгӏалыркӏгӏатӏ йапшым анхараква йрыдкӏылу, зынсимш уысла хӏреспубликагьи хӏкъральгьи апхъала наскӏьара щъата йацӏагылу ауагӏа: ауысагӏвква, агӏвгӏвчва, арыпхьагӏвква, анауканхагӏвчва, айъазагӏвква, аюристква, акъральыгӏва къвырльыкъвхартаква рынхагӏвчва, аспорт бжьагӏвква, артистква, датшагьи щардагӏвы рынхара хвы аквырцӏатӏ. Агвыргъьахъв хӏыршӏыйагӏвчва йырхӏваз хӏреспублика йазынарху ашвала йалдыргатӏ. Агвыргъьахъвква рыпкъ йтата Черкесск аквта апны ауагӏа млыкв рхӏара гӏатгараква ргӏарбарагьи акӏвшатӏ. Швапшы йащтагӏайуа хӏсюжет. Промышленностьла йгьи кытмлыкврхӏара министерстваква йадыргалыз ауагӏа млыкврхӏартаква ргӏатгараква ргӏарбара йапхъахауата йгӏадгылкваз дрылан хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид. Ауи дтичӏвыта йгӏарбакву дырпшытӏ йгьи акъала бзазагӏвчва дрынйатӏ. Ареспублика ахъада щардагӏвы гӏайыдзхъагылуан. Азджьакӏ сальам йархьра ахъаз азджьакӏ баргвырата йзынйауа ауыс йалачважвара ртахъыта. Темрезов Рашид йара араъа йцхърагӏаква йызлапшуаш, йдырхъвыхуаш унашваквакӏ ритӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи аджьармыкӏьа шакӏвшауала дшразугьи йхӏватӏ. Йауа ухӏварыквын, хӏреспублика апромышленность йгьи акытмлыкврхӏара анхараква бзита тшауацӏырхитӏ. Араъа йщардан йапшым афачӏвква, ашвырква, уатралыцӏква, ацха, ажьлыцӏква, датшагьи. Апслачви ажьлыцӏкви ласдза йамцӏырчӏватӏ. Эркьыншахар рфачыгӏв зхвы гӏаквушыз ркьазугьи швабыжта йауыран. Спасибо, что есть сахарный завод и на нормальную цену поставили. Вот стоим, ждём. Он вообще дефицитный, вот я из-за Поэтому спасибо, что смогли такую цену. В магазине в «Магните» вечером 70 рублей тростниковый сахар. А здесь, например, вот 5 кило по 60 рублей есть цена. Так он и сладкий. Абзазагӏвчва бзита йырхвыгӏвуз йрыуан акӏартӏоф. Атигӏвчва ауи йгӏатнырхуаз СВО атахъыраква йрыквдырдзра мурад рыман. Ачӏахъва, ахъгӏараква джьгарта йразцӏгӏун. Апромышленность нархарала зхъатачӏв уыс тшауацӏназрыхуа ауагӏагьи йырчпауа гӏадырбатӏ. Ачгӏвыча дзахра знархару «Миропа» фабрика зрынхауа Малхӏваз Светлана йшылхӏвауала, ансимш чгӏвычаква ракӏвымкӏвагьи айсыгӏвчва йрыквыргӏапсуа афашаква рдзахитӏ. Йъадзынхауа хвысквша руацӏала ачгӏвычаква рнадзара шхӏагӏазлуш апшта рыцӏа йбзийу асхъаква гӏадрысабапитӏ. Йахьчӏва ари апш мшы гӏазхъвыцызгьи Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Хӏара хӏпроизводство йахьчӏва йгӏахӏырбитӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ ауи организовать зчпаз. Хӏпроизводство асхъаква бзита йгӏахӏауитӏ, йгӏадзахитӏ. Клиент хӏщардахатӏ. Хӏкачество чвгьата йбзипӏ. Хӏклиентквагьи хӏтахъыпӏ рыцӏагьи щардата хӏтукангьи хъхӏтӏытӏ. Аджьармыкӏьа зтичӏвква гӏазгыз амлыкв рхӏараква рпхьадзара щардан. Ахвгӏахвтра джьгарта йакӏвшатӏ, йразыта йгӏанхатӏ йтиуазгьи йхвгӏаквузгьи. Щардагӏвы рыхъазла ари акыт млыкв рхӏара гӏарбара йгӏацӏырщтуа рпкъыгӏваква ауагӏа йддырбарныс, йддырдырырныс лшара бзи гӏарнатӏ. Ауаса уыжвласыла ансисквша йакӏвдыршалауа адзын джьармыкӏьагьи адыргалуаштӏ. Темыр Альбина, Каракетова Мадина, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Цгӏвысабичва йгьи ауат ранчва йрайхӏвахӏвтӏ ареспублика перинатал квта апны. Ауат ацгӏвгьи Къарча-Черкес Республика амш агӏан адуней йгӏаквылтӏ. Темрезов Рашид йыхьызла хгӏвыхӏвсси хгӏвычкӏвынчви йшйызла ашвъаква йрыцта асогӏаква рырттӏ. Хӏреспублика ахъада йтшазынархара апны араса йанын. Ужвы Къарча-Черкес атурых уакъвхатӏ, хӏтынха, хӏкультура, хӏцӏасква назырдзахуаш уакӏвпӏ. Уапхъала йуызпшитӏ агӏахътӏра джьащахъвакви алшара дукви, йазхъасцӏитӏ хӏкъральгьи хӏцри республикагьи рхъазыла духуш шуакӏвхуш. Йузыстахъпӏ угвалаква рырхъйарала уанчӏвырхъауа йанакӏвызлакӏгьи йгӏауцхърагӏуш ацриквала укӏвыршазларныс. Ареспублика йгьи акъала квта рымшква рырлъапӏара джьгарта йгӏаларгатӏ ашӏаква. Ауат рыхъазла йадыргалтӏ чкӏвынргӏа йрыквыргӏапсуа азъазара йгьи акультураква рфестиваль, ахъвмарра «Лига эрудитов», асуратгӏвра абзибагӏвчва злаз апленер, акӏартхъыхра, ахысра тир, шахмат турнир, чкӏвынргӏа рджьащахъвара хъызкъьалуаш щарда акӏвшатӏ. Агвыргъьахъв мшы лдыргауата амузей анхагӏвчва Черкесск абзазагӏвчви асасчви рыхъаз абаза локӏла йхъыхыз афильм «Ахыгӏвайщчва» гӏадырбатӏ. Ауи гӏазквчважвауа ахыгӏвайщчва атшы шырчвыргъычыз, ауат агъыч дгӏараура хӏатырла мгӏва йшыквылыз. Акӏважва. Йапшхама ари, ахӏ? Йакӏвымкӏва думдыруата дйапшдзапӏ. Дугьи хвыцгьи хӏреспублика йгьи Черкесск къала йырзынархаз агвыргъьахъвква йрыцыркӏтӏ йгьи пшдзата йнардастӏ. Хӏыштаква рпны йанакӏвызлакӏгьи ахӏбачва ражва багъьа, ражва гвыбзыгъа чкӏвынргӏа рымгӏва дзырбауа мзата йалитӏ. Ауаса акӏвпӏ абанпараква, хӏапхъанчӏвиква ртынха шамырдауа. Йакӏвшаз агвыргъьахъвквала хӏреспублика абзазагӏвчва драйхӏвахӏвитӏ Черкесск аветеранква рсовет аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Апса Роберт. Зымгӏвадзугьи срайхӏвахӏвитӏ ареспублика абзазагӏвчвагьи Черкесск къала абзазагӏвчвагьи, ареспублика амшлагьи Черкесск амшлагьи. Йсхӏвуш ачӏвыйа, зымгӏвадзугьи анасып йазгӏва дари йрымаз, хайырла, гвыргӏвахъвыла йырбзаза. Ажвгӏванд йанакӏвызлакӏгьи мамырта, хайырта йчпа хӏызцӏабзазауа. Арахьрылагьи йгӏадзынгылуа асабиква хӏымщтахьла, сидрума, йбзазуш, ауат руыс шмайрахуш, йшласхуш, ауат рбзазаща дара ракӏвпӏ уже йщаквдзыргылуаш. Ауи апшта ауат рымгӏва йанакӏвызлакӏгьи лашараныс, решаныс срайхӏвахӏвитӏ зымгӏвадзугьи. Школкӏгьи хӏцарыквынгьи йгӏабитӏ, вот, асабиква йгӏадзынгылуа, ргвы-рпсы адта, вот, йрыртуа ауыс шнадырдзауа, ауи ахъазлагьи зымгӏвадзугьи срайхӏвахӏвитӏ. Зымгӏва пшдзата, хайырта йнадырдзауа руысква. Хӏа хӏымщтахьла ракӏвпӏ араъа апны йгӏанхуш, хӏасабичва йгӏадзынгылуа, хӏычкӏвынчва, хӏахӏвсцаква. Ауат ари ареспублика атурых рахӏагьи йшщтӏырхуаш, йшдрыпшдзуш, йара Черкесскгьи ауаса хӏтурых, хӏтынха, сидрума, ауат хайырла йнадырдзарагӏатӏ, ауи апш йрасхӏвуаш. Арахьырла хӏара хӏтурых зчпуш ауат ракӏвапӏта. Ахӏбачвагьи йщтӏарцӏаз, йаларцӏаз ауыс хӏара хӏреспублика атурых апны рынасып дута ауатгьи Аллахӏ дырзыразхатӏ, зымгӏвадзугьи йаларцӏаз ауыс рпхдзы ракъыль, сидрума, араса йнадырхата араса йхӏчпарыквын хӏреспублика ауыс рыцӏа йпшдзахуштӏ, хӏтурых рыцӏа йпшдзахуштӏ зхӏваз щардала адуней йыквызтӏ ауатгьи. Хӏаргьи ауат атынха йахӏыртыз хӏаргьи йнахӏырдзара атахъыпӏ, йшатахъу апшта хӏтурых хӏырдура ахъаз. Хӏаргьи йгӏанхауа хӏычкӏвынчви хӏахӏвссакви, сидрума, ачкӏвынчва чкӏвынргӏа ауат йрахӏтра атахъыпӏ, ауат мгӏва хайыркӏ йыквхӏцӏара атахъыпӏ. Хӏшпшдзазлуш апш хӏреспублика хӏкъраль апны пшдзата йайлахӏауата, сидрума, датша йсхӏвуш, йгӏайта йызбауа зымгӏвадзугьи йайлахӏауата, ари ачӏв пшдза йарата йауагӏахъа йпшдзата адуней йыквпӏ, араъа йбзазаквауа йачӏв бзи хӏнардасйа, сасра ужвыгьи хӏайра хӏвата ргвы йтата зымгӏвадзугьи срайхӏвахӏвитӏ. Йара йагӏвзыз амшла, щардала ауаса амшква нахӏырдасуата. Хӏреспублика апны щардагӏв уагӏахъа тапӏ. Унапӏы апны хвмачвыкӏ амапӏ. Ахвмачвыкӏ анаму асхъан багъьапӏ унапӏы. Ауаса йадгылата, йбагъьата, йадзакӏыта зымгӏвадзугьи хӏацырбзаза. Къарча къала йара тгӏачвакӏ апны ауагӏахъа культураква рфестиваль апкъ йтата асасчва гӏанарайгватӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Уарадхӏварала кьахвта йапылтӏ Къарча къала йакӏвдыршаз йара тгӏачвакӏ апны хӏва хьзыта йыззалыз ауагӏахъа культураква рфестиваль. Ауат ыквдрыпшдзатӏ ауагӏахъа фашаквала йгӏвычаз, абаракъква знапӏыцӏаз рыцӏа йхвыцдзакву абзазагӏвчва. Ауат ргӏахӏвра апны Россия Федерация абаракъ аквтагыларта артуата йгӏакӏвдыршатӏ. Асабиква ауыла йгӏадырбара ртахъын уагӏахъа щардала йалу хӏкъраль акъаруи амчи. Ари агвыргъьахъвчгарта йгӏалалтӏ асабигӏзартаква йцауа ахвыцква, апхьартаква рапхьагӏвчва йгьи ахӏбачва рабанпара. Ахӏбачва рбжьагажв акӏвпӏ чкӏвынргӏа рымгӏва дзырбауа. Афестиваль гӏвхъвыкӏла йалан: аконцерт программа йгьи агӏарбара. Бзита йгӏадырбатӏ ауагӏахъа культураква рбайара, ацри бызшваква йхӏвычвауа йбыжьгун. Асаби ршӏыйара гвыпква афестиваль асасчва ргвы пшыхьта дрыстӏ. Йзымаджьащахъву зымгӏва рыхъазла рышвква тӏын ауагӏахъа кӏьатӏыгвква. Асасчва лшара рыман хӏреспублика йтабзазауа ауагӏахъаква рцӏасква, рхабзаква, рбзазаща тшрыхьадыргӏвазарныс. Азджьакӏ рырызкъква щардата йгӏадырбан, азджьакӏ ргӏвахъа напӏлачпараква гӏаргтӏ, амшӏы, ачва йгӏалху апкъгӏваква щардан. Абазакви акъабардкви йырзалхыз акӏьатӏыгв ацзакӏын. Ауи гӏвуагӏахъакӏ ркультура йгӏарбагахатӏ. Центр Кулиева апны айззара акӏвдыршитӏ. Айззара апны йапшым ауагӏахъаква хӏреспублика апны йбзазаквауа тшазыркӏкӏытӏ. Йгӏадырбитӏ ауат руагӏахъаква ръамапсымаква, ауат апхъа йызлабзазаквуз, ррызкъква. Йахьчӏва хӏа хӏсабигӏзарта абазаква гӏадырбитӏ, абазаква щти къабардейква ркультура гӏадырбитӏ. Ауат ркультура йазынархата йара ауаса абыркӏра амапсымаква, ррызкъква йгьи апхъа йызлабзазуз. Ари зымгӏва ззырчпауа ауагӏа йацбзазара ахъазла, адуней мамыр злара ахъазла, йгьи дасузлагьи ауагӏахъаква рбызшва шдымрыдзуаш, йгьи йгӏазлыцӏыз аткъвым шдымрыдзуаш, йшрымхъвмаштылуаш, рсабиква йшрызырдыруаш, абаза уагӏи щти къабардей уагӏи ркультура шдымрыдзуаш, рцӏас шырдыруаш, йшырхъвмаштылуаш. Асабигӏзарта апны, хӏа хӏсабигӏзарта апны асабиква йанакӏвызлакӏгьи йырдхӏырдыритӏ абазаква ркультура, къабардейква ркультура, йгьи Къарча-Черкесск Республика йбзазауа абаза уагӏа ркультура. Йшвымрыдзын швыбызшва, швыбызшва швалачважва, йшвырдыр, зымгӏвагьи рчвырдыр йшвмагӏну. Абызшва дзырквын ауагӏахъагьи дзуаштӏ. Афестиваль йалаквуз йырхӏвун ари йапшу абадырра культура швапха амырдауа аларпшра магӏны ду шаму. Уагӏахъапхьадза йджьащахъву ахабзаква, ацӏасква рымапӏ, дасу йгвыбзыгъарала тшанамырдауа агвла уагӏахъа ркультура рыцӏа хвы рзаквцӏитӏ, апшдзара рыцӏа цӏолата тшырзгӏахънатӏитӏ. Рыцӏа йахӏбадзакваз афестиваль асасчва адгалагӏвчва руыс йнадзауата йшдырхъйаз рхӏватӏ. Ауат йырзыгӏарбатӏ хӏуагӏахъаква разазаъаща пшдзаква рынбжьагӏвыгӏара, йгӏадзынгылуа абанпара йрылабжьун, хӏапхъанчӏвиква ртынха шдымрыдзуаш, йауа ухӏварыквын ацзакӏыра акӏвпӏ йкъаруу. Темыр Альбина, Каракетова Мадина, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Адуней йгӏаквылтӏ «Алашара» ажвлара адкӏылара анхагӏвчва йадыргалыз, апхьартаква рапхьагӏвчва йырзынарху, абазара йгӏауацӏанакӏуа гӏвычӏвгӏвыс ацӏасква йгӏарыквчважвауа «Хӏара хӏабазапӏ» хӏва йызхьзу агӏацӏщтра. «Хӏара хӏабазапӏ» агӏвычӏвгӏвыс ацӏасква агӏацӏщтра абазара йгӏауацӏанакӏуа ачпащаква, ахабзаква асабиква йднардыритӏ. Ауи ззынарху асабиква ракӏвта ауат рджьащахъва шхънакъьалуаш апшта йаныргӏалпӏ, абызшва майрапӏ, йгвынгӏвырапӏ, асуратквала пшдзата йадгалапӏ. Агӏацӏщтра йадынхалыз Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму ажурналист Чкӏала Георгий йакӏвпӏ. Ауи йгӏахӏайхӏвтӏ ари йапшу анхара адуней гӏаквылра апхъала мурадта йпахь йыргылуаз. Цӏыпх щта асквш ацӏыхъва ари хӏынхарта «Алаша» мачӏкӏ йырпсахын, гӏацӏщтрала хъвшаракӏ чӏыдата йгӏандыршан, ауи ауаса сдыргылтӏ сынханыс. Сынчӏва гӏвырата йгӏацӏхӏщтуаш хӏанаквчважвуз, щта, Муса, хӏпахь йыргылуа ахачӏвква йырзынхауа ауи апш гӏвыраквакӏгьи атахъыпӏ хӏва, зымгӏва йрапхъатара асабиква йгӏадзынгылуа адаб-намыс, ауи абазара зыхӏхӏву, гӏвычӏвгӏвыс зыхӏхӏву, ауи йрыларкӏвата йгӏадзынургылра ахъаз, убжьара ахъаз йырцхърагӏуш, анабачва ракӏвызтынгьи, арыпхьагӏвчва ракӏвызтынгьи йырцхърагӏуш апш гӏвыракӏ хӏва йаъазарквын бзихушын хӏхӏван, асабиква йырзынархата рыцӏа ауат йрыквыргӏапста. Йджьащахъву ари акӏвпӏ: араса шваъазлара атахъыпӏ, араса швчпара атахъыпӏ хӏвата ажвабахла йгӏвымкӏва, ашвапхаква, анаука йгьи агвацчпа литература, ашӏалахӏвара, йапшым агӏацӏщтраква йрыншвалыз агӏвыраква йгӏарылху тшчӏварапӏ. Ажурнал «Шейачӏв» апны «Хӏара хӏабазапӏ» хӏва рубрикакӏ хӏырцатӏ бзидздзара, ауаъа абауатква хвыц-хвыцквата йгӏанхӏцӏауамца. Ауат азскӏкӏыхтӏ уацӏыхъван, литература йгӏалхта, ашӏалахӏвараква йгӏарылхта, ажважвква ракӏвызтынгьи, квчӏвараквакӏ ракӏвызтынгьи, араса ауат ацӏасква анкъвыргауа, гӏазырбауа квчӏвараква абауаса зджьакӏ гӏалхӏхкватӏ. Араъа швабыжта йгӏасыхъватӏ Тобыль Нурйа йазылкӏкӏыз ажважвква, анашанаква, ауи акӏвымкӏвагьи хӏапхьахьа Мартаза Тимур адабква, адатква йырзынархата наука нхара дукӏ йгӏвын, ужвыгьи йгьгӏацӏымцӏтӏ, ауаса напӏлагӏвырата йгӏаснапӏыцӏашван, ауаъа ашӏаква йырзынархата адатквакӏгьи алан. Ауатгьи зджьакӏ гӏарылсхкватӏ уацӏыхъван, ара Чквтӏу Абдулькерим йара дпсгвыщатӏ напӏлагӏвырата «Чаргъвакӏ агьагьара» хӏва хабаргӏвыракӏ гӏайтынхатӏ, йгӏанхан, ауи ужвы агӏацӏщтра йазхӏырхӏазыритӏ. Ауаъагьи абауатква йырзынархата алыгажвква йырхӏвахуаз, агьихуаз хабар щарда рныпӏта, ауаъагьи квчӏвараквакӏ гӏалсхтӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи аналарыла абауаса абауи хӏажурнал йаныз агӏвыраквагьи абауатквагьи адскӏылын. Араса йгӏауахвта ахъаква уырпшуа уалагарквын йара йгӏаугвынгӏвитӏ йыззынарху. Ажва ахъазла, гӏвычӏвгӏвысыгӏа, хӏара хӏыбызшва, псадгьыл, атгӏачва, аткъвым, уагӏахъа, гвла, сасбзибара, ахӏбара, айцӏбара, аразыра ажваква, кърар, сидрума, абауасамца ауат ауи агӏвыраква йырхъазымкӏва суратквакӏгьи рыцхӏцӏан Бджамир, суратыгӏв, зджьакӏ хӏзирыхӏазыркван абараса ауатгьи йдырпшдзатӏ. Сидрума, йгьдучвым ари, йшыжвбауа апшта напа 30-кӏ акӏвпӏ йнадзауа. Йауацӏхӏымхӏвауата, йхӏмырбаргвуата, тӏакӏв рыцӏа майрата йшгӏаргвынгӏвуаш апш, йшырдыруаш апш йадыгӏгалтӏ, сидрума, йрыхъвапӏ, закӏыла йгӏарысабапхапӏ хӏва хӏгвыгъитӏ арыпхьагӏвчва йырхъазымкӏва абачвагьи, йшсхӏваз апшта. Йаргьи йазцӏгӏауа йалагахьатӏ, ахабар шгӏатахӏцӏуз зынла йахӏахв йауашма, йгьиуашма хӏва кӏьыдата ауагӏаква ракӏвымкӏвагьи ар Ставрополь ауагӏахъа культура автономия знапӏыцӏучва Гвармидагьи дгӏасын, хӏаргьи джьакӏ хӏзыгӏаныжвыжьква, лхӏватӏ, дахӏватӏ. Араъа Сургут йту абазаква, мужик, пщара араъа йаъаква багьиквапӏта, ауатгьи сырбан, йшпа хӏнапӏыцӏашвуш ауат, араъа йшвтахъу схӏван. 15 тгӏачвакӏ аргваныта хӏащтаныкъвауата хӏбабауата хӏаъапӏта, 15-кӏ хӏыжвдзырквын рхӏван, йауаштӏ, йгӏашвнапӏыцӏахӏыршвапӏ схӏван. Ари тираж 300 йнадзауата йгӏацӏхӏщттӏ, ауаса ужвы абауаса йрылагӏгуштӏ, хӏапшуаштӏ, апхьара сквшы ангӏалагара апхьартаквагьи рзыгӏгуштӏ. Йырхӏвауа хӏапшыпӏта, йауашта, йрыхъвауата йаъаз йырхӏвузтын, рыцӏа щардата йгӏацӏхӏщтзарквын йауашын йырхӏвузтын, ауыгьи ужвыгьи чӏыдата тиражата гӏацӏщтнысгьи ауи апш лшарагьи хӏымазлуштӏ сгвыгъитӏ. Хӏара хӏабазапӏ агӏацӏщтра апхьара сахӏатква йапшым акружокква рпны йгӏаурысабапырныс йаквыргӏапстӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи унагӏвапхьадза йыгӏвназлара атахъу анабачва ргӏариква ргӏазарабжьара апны йрыхъвуш нхарапӏ. Апхьартаква рпны абаза бызшвала апхьара сахӏатква апсидрума ауагӏахъаква, хӏреспублика атурыхла апхьара сахӏатква, абауи акӏвымкӏвагьи апхьара йаланамкӏва кружокагьи йызтынгьи зджьара ауи адаб-намыс йгӏазырбжьауа апхьара сахӏатквагьи апсидрума. Ауатква рпынгьи закӏыла йгӏарыхъвапӏ хӏва. Ари рыцӏа апхьагӏвчва зысхӏвауа, йзапхьаквауа, йапхьауа йалагакваз йшзапхьуш апшта, сидрума уысаквакӏгьи дырдыруашызтын, аквшвараквагьи рыпхьушызтын. Джьащахъвара щарда рылапӏ ауи йалкӏгӏата йсхӏвитӏ ауи Абдулькьарим, Чквтӏу Абдулькьарим йгӏвыра швабыж щарда гӏалсхтӏ, аквшвараква йрымагӏальаматхуш. Ауи йсхӏвитӏ, араса наука бызшва аламкӏва асабиква йгӏаргвынгӏвуаш бызшвала йгӏвыта йаъапӏта, ауи йрыхъвушта йызбитӏ. Ари аброшюра тема-темала йалыхта абазаква рчпаща, рхабза, рцӏас, рдунейпшыща йгӏарбагу нхарата йалтӏ. Ауи апхьагӏвчва хвыцква йшнарахвуаш, абаза уагӏахъа йшрыуу алагӏа дырцӏабыргуашта хӏаль пшдза щарда шгӏахъыркӏгӏуш йазхъахӏцӏитӏ. Темыр Альбина, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Йцӏыхъвахауатагьи аспорт хабарква. Армрестлингла Россия Кубок апны Къарча-Черкес Республика аспортсменква джьгарта тшгӏадырбатӏ. Ауат пщ-медалькӏ гӏатыргатӏ. Анкъвакъвраква сентябрь 12 ашӏарышвта 16-дза Севастополь апны йакӏвшатӏ. Кьыл 65 зхӏалъару гвып рпны Кьанджьа Альберт йапхъахауа гыларта йчвхатӏ. Йапшым ахӏалъара гвыпква рпны йыгӏвбахауа, йхпахауа гылартаква гӏатыргатӏ Темирлиев Рустам, Бачаева Белла, Бастанов Шамиль. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ. Бзила, йащтагӏайуа пщашадза. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 19 градусдза йпхуштӏ, ацӏх апхара 16 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 8 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 20 йнадзуштӏ, ацӏх апхара 12 градускӏ, секундкӏ ауацӏала апша ласыра 3 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара 17 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхара 16 градускӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 8 метракӏ йнадзуштӏ.